Арюун-Гуа дуушан түрүүшынхиеэ хубиингаа онсо тоглолто үнгэргэжэ, харагшадаа ехэтэ баярлуулба. Хотын «Феникс» гэһэн соёлой байшанда энэ тоглолто харахаяа зохёохы намтараар шунахайран һонирходог, хүгжэмынь сэгнэдэг дуратайшуул олоор суглараа. Энэ түрүүшын минии тоглолто гээшэ, тиигээд эгээл һайхан, эгээл юумэ, ехэ һайн һанаатай, нүхэдтэй, зонтой уулзахадаа ехэ баяртай байнаб. Минии дуу шагнадаг, хуу иигэжэ зорижо ерэхэдэнь ехэ баяртайб. Тиигээд баярые хүргэхэ һананаб манай Буряад филармонида, намда иимэ концерт хэжэ үгэхэдэнь. Тиигээд Булат Цыншеев гэжэ минии найзта, нүхэртэ, минии нүхэдтэ, дуушад, хатаршадта ехэ баярые хүргэнэб. Дуушан нютагтаа холо ойгууршье суурхаһан хатарша бүлгэмүүд болон нүхэд дуушадаа тоглолтодоо урижа, ёһотой дуунда дуратайшуулай найр наада эмхидхээ. Би эндэ хаража байхадам, ехэ олон залуушуул байна. Би тэрээндэ ехэ баярлааб. Энэ бүжэгтэ, энэ дуундань дуулажа байхадань, шэхэндэнь шагнажа байхадаа залуушуул буряад хэлэндээ һурана, буряад хэлэеэ мэдэхэ болоно. Арюна Саяновнагай тоглолто ерэһэндээ ехэ баяртай байнаб. Саашадаа үшөө дээшээ гаража байхань болтогой. Энэ хэмжээ ябуулгада Арюун-Гуа 2019 онһоо суглуулһан бүхы дуунуудаа гүйсэдхэһэн байна. Абьяас бэлигтэй дуушан хүгжэмэй үндэһэн болон бусадшье зэмсэгүүд дээрэ наадажа, тоглолтоёо улам гоёор шэмэглэһэн байна. Энэ үдэшэ хадаа ганса дуу хүгжэмэй һайндэр бэшэ, харин эб нэгэдэлэй, жэнхэни урлалай һайндэр болоо. Даша Шархунаев, Эрдэм Бадмаев, Валерий Дамбаев, Буряад ТВ.